አይት መደረግ ነበረበት። አይ ጋይስ ነማ ኮበልቺስተን ባይዘው ማንጀና ማልጀቹላ ዱጓደ ወላይ ማረኮ ቀባዳ ወልቱ ሞቹኒ አርከተኒቲ በእናታችሁ መታን ከይሰኑ ሲንቀበናው ግን ወነ ሁበቹ ቀብደን ተኮ አና ጀንዳ ከናት ለነትን ተሉ ግን ዋና ከና ዋን ቦን ቀምኒ ረቲ ማወለል ተንከሩ ሎሎይ በርባች ሱበር ጋይስ ወላሂ አከየቲ ማኪ መርቅቴ ቤክታ አቲ ማኪ መርቃ ቤክታ አቲ ገሩ መርቃ ቤክታ ማልጀቹ መርቃ ቤክታ እቹን አንሲው ሲኻናው ከታተፈ ጠበሴ ድሎቲ ፋሽን ድሎቲ ስታይል ዳንሲ ብልቼሴ መጋለ ሲባሰው በሌስ ኸየ መርቃ ማሊያ ሶይታን ደደደደደደን ጎዴ ሀቢቢ ያኒ ሼፍ አበር ሼፍ ማኪ ዳበራን ምን ይላል ይሄ ሃይ ሆ ጋይስ መርቃን ጀቴ ጀቴ የሚደርባት ያመለ ሰኔ ሚቲ ግን ወላይ ወነመ አጃይብ ወር ኮመንቲ ወላይ ገሩ ስሪንጎኒ ወላይ ስሪንጎኒ ወር ኮመንቲ ዳማን ጀናን በርባጅሳ ምግነምኒ ዋን መነ ኢሳ ከሰቲ ዋን በርባዲ ጎደቹ ሚርገ ቀባ ነምኒ ፊጫን በጠበጤለ ጃርሶ ኦፊት ከኑ ሚርገ ቀባ ዮ ከዱ ጉቴ ጃርሲ ኦፊ ከሲበር ጃርሲ ኸንኬ ዮ ፊጫን ኸኒቴ ፊጫን ኸዱ ጉቴ ዋና ማርሱ እንጅሩ ወጭ ሐቢብቲ ማሊፍ ጄ ጅሬኝ አካ አባን ተወፈተ ቢደን ጎጓት ተኸናን መርቃት ተኸናን ዋን በርባዳን ተኸናን ነምኒሱ ወልጃለቴ ወልፉዴ ዋን በርባዲ ወሊ ኸናን ታናን ዋነመ ሎልቺሱ ሲንጅሩ ዋን ኢሲ ወለልቺሱ ሲንጅሩ የቹ ወሊ ሎሊና አናማ ከራተኮ አከ ኦሮሞቲ ጋፈ ዱበኑ ሎሊ በርባጅሳ ሚቲ አማ ገንዲ ቢ ወሪ አፋን ኦሮሞን በይኔው ኑታዘበይቹ ይታዘቡናል ወለሉን ቀብተን ነምኒ ነጊያተኮ ዳቡ ቀበቱ ቢን ኩን ጆል ለጋታ ወንቲ ኩን ስሪ ሚት ኸጀው እንጅሩ ሆንዲ ኦዊሱ መዴ ወላሂ ማኒ በከና ሚዲያ ከነረቲ ዋና መዲቡ ነምኒ ጉዳን ተኮ በሄ ስሪ እንጎኒ አደበዳ ነምኒ ጆ እንጅሩ ከዱቢ ኦዊሱ መሌ ኻሲስ ዴሜ አከስማ ጎደን ጆ መሌ ታአ ስሪ ሚት ኸጀው እንጅሩ ማን ጀና ኦርሚ ኩን ጊዜ ላሉ ነምኒ ቢከብራት ይጋፍን ላሉ በቃ ኦሮሞንቱ ነም አከምሰን ኑንጃ ወላሂ ነምኒ አከስ ኑንጃማ ኦሮሞተን በር ኦሮሚያ ኬሰ ሰባፊ ሰብለሚ ሄዱ ጅራታ ሚቲ አከስ ይበር አማራ ቆፋም ወኒ ነፍጠኛ ቆፋም ይተር ኦሮሞን ኦሮሚያ ኬስ ጅሩ ነሞተ ሄዱ ጅሩ ነሞ ኦሮሞ ዳዎቹ በርባዱ ጅሩ ዋሚ ጋጅር ጋባ ገዴብኔ ኑቲ ቢያረባ ሀባኒ ተቆፋ ደለገቹ ኦብጂጂሩ ዋሚ ዮ ጅሬኝ ዋን ብራስቴ ዋን ሄዱ ጅሬኛ መታ ኬኛረቱ ኢንቨስት ጎዱ ቀምኖ ሄዱ ነው ሶ ጅሩ ዋይ ነመ ተኮ ከይሰ ሰኔ ጉያ ለመሰድ ራሰው በርባት ሳምቲ ኦሮሞን ኡመተ ቀሩጤ ኡመተ ጸዳጄ ለኦሮሞ ይቹን ኦሮሞ ዋሁን ደኸሰኑ ቀብቱ ሰኔ አነ ኦሮሞት ያከስቲን ቢ ኦሮሞን አከ ዋሁን ደኸሰ ዋን ይሰንገልች ነኸሰ ሰኑ ቀብቱ ሃይ ማልታተን ጋይስ ኡመኒ ኦሮሞ በር ሴራ መታ ኦፊቲን ቡላበር ሴራ ቀባበር ኦሮሞ ሴራ መታ ኦፊ ከቱመቴ ቀባበር ኦሮሞ ጀቹን ሴራ ኦፊ ከቀቡ ኦሮሞ ጀቹን ኦሶ ሴሪ አዱኛ እንጅራቲን ኦሮሞ ሴራ መታ ኦፊ ቀብቲ ኦሮሞን ሰብኒ ጉዳዩን ገዴቤ ዋን እንታኔ አሰው እንቀብ ወላናን ጋፉ ዋጎዴ አደበዱ ጀቹ ቀብደኒን ጉዳን ተኮ ደበሙን ቀቡኑ ኬሳ ኦሮሞ ኬሳ ነምኒ ተኮ ደበማ ከሚ ደባ ሚዲያ ነርገታ ነምኒ አስረን ሚዲያ ረቲ ነምኒ ገታ አጀው ለንጅሩ ግን ወሊ ነሲያ ወሊ ዳሙን ወልጎርሱን ኦበሌሰ ከበሌሰቲ ሂሙን ኦበሌተ ከበሌሰቲ ሂሙን ዋንጋሪዳ ረቢን ለይን እንጃለት ኦኬ ዋን ፈዴሌ ተው አባ መና ከንኪ ኦፍረ ቀባላ ላይሲን ዱበርቲን ኬሳ ኦፍረ ቀባላ ቡልቲ ጃረተን ሀጀኑ ጅሬኛ ኬሰቲ ነምኒ ተኮ ዱፌ አላ ፌቱ ፓኪስታን ይቴሩሚ ፌቱ ባንጋል ይቴሩሚ ፌቱ ኦሮሞ ይቴሩሚ
jaarsi kee keeti inkwaan ilma oromootti heerumteeti miti baangaalitti gaafa heerumte obboleetiin baangaalii dhuftee waan kana maa gootaa yoo siin jette si aarsa jechuu because bultii tante obboleetiin jaarsa keeti akkasiif waan kana sirriin goone kanan goone akkasiin jettuu hin barbaadu obboleetiin jaarsa keeti dhuftee obboleessi kee nyaata kana nyaatu kana godhiif akka jasiin jettuu hin barbaaddu haqa walitti himna ni barbaaddanii dubartiin Oromoo dhiisaa waa'ee baangaalee haasawaa jira baangaalitti heerumte obboleetiin isaa obboleessi kiyyaa nyaata kana fedhaa kana godhiifi siin jetti dhuftee isiin inni garuu waan si jaalatu waan ati goote hunda ni nyaadhaa siin jaa ati immoo kam dhageessa obboleetii isaati immoo jaarsa keetii dhageessa jecha obboleetiin isaa siin jette immoo si aarsasi because bultiin tanteeti obboleetiin isan galchu haati takka bultii namaa keessa bultiin jaarsaaf jaartii qofa isin galee kana godhiif san godhiif jechuu hin dandeessan kana maanin isiniin jechuun aadaa keenya yoo badu loluu dandeenya ummata Oromoo irratti miidhaan gaafa loluu dandeenya lafti keenya gaafa tuqamte loluu dandeenya alaabaan keenya gaafa tuqamte loluu dandeenya eenyummaan keenya gaafa tuqame loluu dandeenya jaarsaaf jaartiin gaafa tuqamte immoo maal nu galche mina gabbaan hay jaarsaaf jaartii jidduu maaltu nu galche guys namni Oromoon abshaala baay'isawee Oromoo abshaala tan akka Oromoon gowwaa ka godhaa jiru namoota tokko jira as keessa jechuudha. Oromoon nama dimokiraasii beeku nama mirga namummaa beeku dabar ilaara mirga namummaa nama gaafataa jiru Oromoon mirga ofiin jiraachuu mirga lafa ofiirra jiraachuu mirga murteessuu irratti Oromoon ilaara lolaa jiru namni tokko mirga ofiitiin jiraatu qaba bahee galuu qaba barataan baratee galuu qaba jaabar Oromoon malee kana godhuu san godhuu qabdi jaarsaaf jaartii jidduu seenuu humaan qabdan kun qaanyiidha akka Oromootti okay akka Oromootti qaanyiidha Oromoon saba hundarra adda waan isa ta'e waan adda isa godhe safuu waan jedhamu jira duudaa waan jedhamu jira okay aadaa qabna isin galee waan hundarraa Oromoon namni tokko yoo wal ajjeese gaaddisa odaa jalatti taa'ee namni sun araara akka buusu obboleessa ajjeese yookiin namni tokko nama ajjeese bari gumaa waan jedhamu Oromoo keessa malee kabiraan jiru gumaa bikka biraa tokko yoo ajjeese tokkos ajjeese kafalata malee obboleessi irraa du'ee manguddoon teessee hiitu Oromoo qofa bira jira maaliif jennaan Oromoon mirgatti waan amantuuf Oromoon dimokiraasiitti waan amantuuf Oromoon eenyummaa ofii caala waa'ee eenyummaa ofii irratti inni duuti Oromoon Senegal namni akka Oromoo hin jiru kanaafu namoonni dhalootni amma jirtan immoo waa balleessaa jirtan waa tolchaa osoo hin jiraatin haadha siinqee ilaaluu dandeessan abbootii gadaa ilaaluu dandeessan gara hunda deemtanii ilaaluu dandeessan Oromoon maal akka ta'e Senegalee jaarsaaf jaartii jidduu namni seenu hin jiru manguddoonu kaseentu jechuu manguddoon gaafa walitti araarsitu xiqqootti himte jechuu sa'a dheeraatti himtu jaarsatti xiqqootti himteeti deemaa galaa isin waliin haasawaa jetti naman dhageessisina gandan dhageessisina biyyan dhageessisina ollaan dhageessisina jetti inkwaan isin jidduu seentanii kana godhiisan godhii miti kuni aadaa Oromoo keessaayis baatanii jirtan amantii keessaayis baatanii jirtan kuni waan biraati kuni I don't know waan biraati family kanaafu akka obboleetii teessanitti wanti isiniin jahu boru yoo isinis taatan numal lola jechuudha waan isinirratti akka godhamu barbaanni nama bararratti hin godhina namni tokko akka miira keessa seenu akka aaru akka lolu akka maraatu hogootan isin nama biraati miti amma isin yoo na xuxxuxanii gabbee isin waajee waa balleesseetiin jira yeroo akka waa balleessu kana godhe isinii jechuudha maaliif jennaan waan barbaade abbaa manaa ofiitiif qopheessu dubartiin takka mirga qabdi isin galee yaayin dila kana ta'uu hin qabu dila kana deemuu hin qabdan Oromoo so idabraan amma booda waan akkanaa kana hin godhina hin qaanfanne jechuudha maaliif jennaan Oromoon gizee hedduu waa'uma jaarsaaf jaartii kana walalan gaafa tokkos waan wayitu behejee walala
wahii tu dhufee jee wallala ara bismillah በጣም ni heddummaate Senegal kanaafu kun akka nama tokkotti gorsadhaan gorsaa namni anqoon beeku wal gorsa anqoon beeku walitti hima maybe kanallee fuutanii dubbii keessaa haysaniitu toltee keessaa luqistanii ajandaa godhachuu dandeessanii maakiin immoo nama ajandaa sodaatu miti hin beektan lamarralee sadirra na arrabsitanii ajandaa ta'ee gizee hedduu ajandaa ta'ee hin beekan gizee hedduu takka qofa osoo hin ta'in gizee hedduu hin beek tiktookiin kiyyoo gubate ajandaa xiqqishoo rifeensi kiyyoo asiin bee ajandaa waan ajandaan ta'an irraan jiru ani sodaadhu garuu maalii hin dabbiraadha bakka dhiisaa waan akkanaa wallahi hin dabbiraan nuti nama gudguddaadha namni xiqqaan hin jiru biyya namaa bihee hundi gudguddaadha anqa namni bishaan qaxxaamuree baraa keessa beelaa fi dheebuu dandee biyya namaa dhufetti hundi nama gudguddaadha ijoolleen hin jirtu ijoolleen haadha biratti hafte biyyatti namni gudguddaan jireenya ofii dhiisee jireenya namaa yoo haasa'u immoo bareedaan ta'u rabbiin illee hin jaalatu nama jaalatu judduu yoo seentan wallahi wabilla orkaan nama jaalatu judduu seenuun nama wal jaalatu judduu seenuun bar shari'aan teenya bar ijaarsaaf jaartii judduu kijibaa walitti araarsaa ni jetti bar kijibaanu bar ijaarsaaf jaartii walitti araarstaa bar okay nama jaalatu unkaan adda baasuu fi yaa'ii jidduutti oofuu kun akkasiitu ta'a akkasiitii aboo tana ta'a akkana aboo kun kaa akkana kun siin ta'u tun siin taatu jechuu miti laal waan